الحمد لله الذي أعاد الأعياد بالفرح والسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الرب الغفور، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الحبيب الصبور الشكور. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا عباد الله إخوة الإيمان والإسلام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، وهي خير الزاد لهذا الدار إلى يوم المعاد، ألا وهي امتثال الأوامر واجتناب النواهي واتباع سنن نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin saudara-saudaraku jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengawali khutbah pada kesempatan ini, kami selaku khatib berkewajiban menyampaikan pesan agama yang merupakan wasiat Allah dan Rasul-Nya. Tanamkanlah pada diri kita pribadi masing-masing dan sampaikanlah kepada keluarga, tetangga, handai tolan yang tidak sempat hadir dalam kesempatan Jumat kali ini. Pesan agama itu adalah marilah kita menjaga, memperkokoh dan memperkuat frekuensi ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan wujud melaksanakan semua perintah-perintah Allah, meninggalkan semua larangan-larangan Allah, dan berusaha menyelaraskan tindak tanduk tingkah laku kita dengan sunnah dan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan wujud ketakwaan dan keimanan seperti ini akan menghantarkan kita, akan membawa kita kepada keselamatan, kepada keberuntungan, kepada kesuksesan yang hakiki, baik di dalam kehidupan dunia, terutama di kehidupan abadi di akhirat kelak. Faqad fazal muttaqun, sungguh beruntunglah dan sukseslah orang-orang yang bertakwa. Hadirin jamaah Jumat hafizakumullah, bulan Syawal ini adalah simbol puncak daripada perjuangan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seringkali disebut dengan Yaumul Jaizah, hari pembagian hadiah-hadiah besar dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi puncak ini bukanlah akhir daripada setiap perjuangan kita menuju Allah Subhanahu wa taala. Malah harus ditambah kekuatan untuk menjaganya. Karena hasil dari sebuah perjuangan bukan sampai ke puncak, tetapi menjaga apakah kita berhasil untuk tetap di sana atau kita akan jatuh, na'udzubillah min dzalik. Oleh karenanya di dalam khutbah yang singkat pada pekan pertama bulan Syawal ini, saya akan menyampaikan sebuah pedoman dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga menjadi pegangan kita, tuntunan kita dan modal kita menjaga hasil-hasil perjuangan kita tetap di puncak dari bulan Ramadan yang lalu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi di dalam sunannya
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang pertama, bertakwalah kalian. Ta'addadat aqwalul ulama fi tafsiri wa ma'ani wa haqiqati taqwa. Di dalam memaknai kata takwa ini sangat banyak penafsiran para alim ulama, para cendekiawan Islam. Karena begitu besarnya makna takwa. Tetapi dalam khutbah ini saya sampaikan satu makna yang sering kita dengar dan merupakan pedoman yang sangat bagus, di mana Sayyidina Umar ibn Khattab pernah bertanya kepada sahabatnya Ubay bin Ka'ab, "Wahai Ubay, apakah makna takwa itu?" Maka Ubay menjawab, malah balik bertanya, "Bagaimana engkau apabila melalui sebuah jalanan yang sempit, tetapi di sebelah kiri dan sebelah kanannya jurang, atau di sebelah kanan dan kirinya penuh dengan onak, duri, kaca dan sebagainya?" Maka Sayyidina Umar menjawab pertanyaan balik daripada sahabatnya ini, "Jika aku melewati jalan-jalan seperti itu sempit dengan penuh onak, duri dan berbagai macam pecah-pecahan, aku sangat akan berhati-hati. Aku sangat waspada. Takut-takut kakiku ini menginjak salah satu duri itu. Takut-takut aku menginjak salah satu pecahan itu. Atau takut-takut khawatir aku jatuh ke jurang di sebelah kiri kanan itu." Maka Sayyidina Ubay bin Ka'ab menjawab, itulah ketakwaan. Keberhatian kita dalam kehidupan ini, entah dia seorang pejabat, entah dia seorang ulama, entah dia seorang pedagang, entah dia seorang suami, entah dia seorang anak, berhati-hati dalam tanggung jawab yang diberikan oleh Allah, baik dari segi ibadah kepada Allah maupun dari segi hubungan kepada manusia dan tanggung jawab yang lainnya. Di situ ada larangan, di situ ada perintah. Dia berani untuk meninggalkan larangan, dia mampu melaksanakan ajaran perintah Allah. Itulah takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi dari hadis ini yang perlu kita pahami adalah kata Rasulullah selanjutnya, haitsuma kunta, bertakwalah kamu demikian dimanapun kalian berada. Maka bulan Syawal mengajarkan kepada kita, la takun ramadhaniyan walakin kun rabbaniyan. Janganlah kalian menjadi hamba-hamba Ramadan, tetapi jadilah hamba-hamba Allah. Artinya, jangan kalian rajin salat pada Ramadan saja, setelah Syawal hilang salatnya. Jangan kalian rajin sedekah Ramadan saja, setelah Ramadan kalian lupa sedekahnya. Jangan hanya sekedar ibadah pendekatan diri kepada Allah di masjid, di sejadah, di bagaimana tempat di Ramadan saja, tetapi Syawal dan selanjutnya engkau hilang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari hadis ini memberikan pengajaran kepada kita, ittaqillah haitsuma kunta, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan mengenal ruang dan waktu, jangan hanya sekedar di masjid, jangan sekedar bulan Ramadan, jangan sekedar di depan orang-orang saleh, tetapi dimanapun kita berada, kita harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah pedoman pertama untuk menyambung perjuangan kita menjaga di puncak hingga di bulan Syawal ini. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Poin yang kedua dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi adalah wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutkanlah setiap keburukan-keburukan atau kemaksiatan-kemaksiatan atau dosa-dosa yang kita telah lakukan dengan perbuatan-perbuatan baik kita. Karena kenapa? Karena kebaikan-kebaikan yang kita tebar itu akan menghapus keburukan-keburukan yang tergelincir kita di dalamnya. Dalam makna lain, kita harus senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita harus senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukuplah motivasi kita beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala
apa yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sang tuntunan hidup di dunia akhirat ini, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inni la astaghfirullah kulla yaumin mi'ata marrah." Sesungguhnya aku, kata beliau kepada para sahabat-sahabat beliau, setiap harinya beristighfar, meminta ampun kepada Allah sebanyak 100 kali. Siapa Rasulullah yang telah dibersihkan hatinya, yang telah dijanjikan pasti masuk surga, yang tidak ada lagi dosa sama sekali sekarang, lalu dan akan datang, tetapi beliau masih beristighfar setiap harinya 100 kali. Lalu bagaimana dengan kita? Baru saja keluar dari bulan Ramadan, kita telah menuai beberapa dosa. Tapi Allah Subhanahu wa taala tidak menuntut kita menjadi bersih total, karena itu adalah malaikat dan para nabi-nabinya. Kita dituntut untuk banyak-banyak istighfar atas kekurangan, kesalahan manusiawi kita. Karena bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah jalur yang paling indah, yang dijanjikan keutamaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairul khatta'in at-tawwabun." Sebaik-baiknya orang salah adalah orang-orang yang mau bertaubat. Di hadis ini Rasulullah mengatakan orang salah masih dianggap baik. Kapan? Apabila orang salah itu mau mengaku kesalahannya dan dia beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu pertaubatan yang diajarkan dalam hadis ini adalah terus-meneruslah kita melakukan kebaikan-kebaikan secara sosial, secara kemasyarakatan, secara lingkungan, dengan pekerjaan kita, dengan apa yang kita mampu. Maka kesalahan-kesalahan kita, kekurangan-kekurangan kita, dosa-dosa kita, maksiat-maksiat kita akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-hasanatu yudhibnas sayiat. Kebaikan-kebaikan yang kalian lakukan itu akan menghapus dosa-dosa dan maksiat-maksiat yang kalian perbuat. Maka bulan Syawal ini insyaallah kita telah meraih gelar ketakwaan dengan sebab ibadah-ibadah Ramadan yang lalu. Maka kita teruskan kebaikan-kebaikan. Apabila ada kesalahan-kesalahan yang terjadi dalam diri kita, semoga Allah menghapusnya dengan kebaikan itu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian poin yang terakhir, interaksi yang paling penting dalam hadis tadi, tuntunan Rasulullah SAW adalah wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hendaklah kalian berakhlak, hendaklah kalian bergaul, hendaklah kalian beradab dengan manusia ini dengan sebaik-baiknya akhlak, dengan sebaik-baiknya sopan santun. Inilah momen bulan Syawal bagi kita Indonesia khususnya. Ada momen halal bihalal, saling maaf-memaafkan, saling berdamai, saling bertamu, saling berbagi kebahagiaan. Itu adalah bulan Syawal. Demi melaksanakan sabda Nabi ini, kita berakhlak dengan sesama kita. Tetapi ada orang-orang yang paling penting untuk kita jaga hubungannya, yang dimana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan perintah itu. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan. Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan kepada kalian untuk menyembah Allah, tidak mensekutukannya. Itu hak yang paling tinggi dari kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diikutkan dengan Allah berfirman, wa bil walidaini ihsana. Setelah kita wajib kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak menyekutukan dan menyembahnya, kita harus berbuat baik kepada orang tua kita. Rasulullah SAW juga bersabda, man ahaqqus suhbah, siapa yang paling pantas dan paling berhak aku berbuat baik kepadanya wahai Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, ummuka, ibumu. Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Siapa lagi ya Rasulullah? Ibumu. Kemudian terakhir, siapa lagi ya Rasulullah? Ayah. Mereka ini adalah orang-orang yang pertama kali yang harus kita jaga akhlaknya. Jangan sampai kita membanggakan saudara kita, jangan sampai kita menyenangkan teman sekantor kita saja, tetapi orang tua kita kebelangkalaikan, orang tua kita tinggalkan. Berapa banyak mereka menangis sendirian. Mereka itulah yang seharusnya kita jaga di bulan Syawal. Kemudian selanjutnya orang-orang yang di lingkungan kita, baik dia tetangga kita, karena mereka adalah, dalam hadis Nabi Muhammad SAW menyatakan, tetangga itu saking seringnya Rasulullah mewasiatkan kepada kami, kata para sahabat, tentang berbuat baik kepada para tetangga, sampai-sampai kami menyangka tetangga itu berhak mendapat warisan dari kami.
kemudian lingkungan kita, baik lingkungan keluarga atau lingkungan kantor atau lingkungan sekolah atau lingkungan hidup kita dan sebagainya, mereka berhak juga. Demikian juga saudara-saudara sebangsa kita dan saudara-saudara kita seluruh manusia yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai khalifatullah di muka bumi ini. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan 3 poin ini yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Syawal ini, jangan sampai tergelincir kepada hal-hal yang akan merusak hasil menjadi hamba-hamba yang bertakwa perjuangan kita bulan Ramadan. Dimanapun kita berada, kita jaga hubungan kepada Allah dengan ketakwaan kita. Kemudian kita terus berbuat baik, berbuat hal-hal positif. Yang terakhir, untuk pedoman kita berbuat baik kepada saudara kita adalah la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang sampai dia menyukai untuk saudaranya sebagaimana dia menyukai untuk dirinya sendiri. Apa yang kita suka kepada diri pribadi, itulah yang kita lakukan kepada saudara-saudara kita yang lainnya. Itu adalah makna akhlak yang baik dengan sesama kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga ketakwaan kita, menjaga keimanan kita, menjaga hati kita, saling memaafkan, saling bantu-membantu, tetap saling nasihat-menasihati, diterima semua amal ibadah kita pada bulan Ramadan. Kemudian kita dijaga selanjutnya untuk kita terus beribadah kepada Allah, menebar kebaikan demi mendapatkan pahala di sisi Allah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil alam. والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمدا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بكرسه وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن سائر أصحاب نبيك أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وارفع راية الإسلام والمسلمين في أي مكان. اللهم اصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تحلكنا وأحلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويجازي ويرحمه ويجازي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال ملكك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها الامور وتسترق بها العصور وتلين بها الصعوب وعلى اله وصحبه ومن اليه المنسوب. يا غني يا حميد يا مغني يا معين يا رحيم يا ودود اولنا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك فضلك من سواك. يا غني يا حميد يا مغني يا معين يا رحيم يا ودود اولنا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك فضلك من سواك. يا غني يا حميد يا مغني يا معين يا رحيم يا ودود اولنا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك فضلك من سواك. اللهم اصلح لنا ديننا التي هو عصمة امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرة التي اليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وقعودنا وسجودنا تخشعنا وتعبدنا ولا تصل بها وجوهنا يا اله العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين اماما. فاغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا واساتذتنا ومعلمينا ولمن له كن علينا ولمن احسن الينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.